Джаулукъла. Ма бу бютеу кюмюш джасаулары бла чекгенди. Тиширыуну немесинде, гардеробунда джети кийими болгъанды. Биринчи кийими, ол тойгъа баргъаны, ма быллай. Джасаулары бла, кюмюш тюймеси бла, алтын тюймеси бла, алтын кямары бла, алай, ма быллай, ма былай. Андан сора тикген джаулукъ, бютеу тикген джаулукъ. Ма бу бютеу тикген джаулукъду. Ма бу бютеу тикген джаулукъ. Бёркю тиширыуну. Ичинден пай кёлеги болгъан. Пай кёлекни кёргюзтейим сизге, былай къалай эди. Пай кёлегим бар эди. Сизге кёргюзтюрча табалай эсем. А, ма былай пай кёлек. Ма бу пай кёлекди. Мынга 200 джыл бола болур. Ма бу пай кёлекди. Ичинден кийиле эди. Любой чепкенни ичинден ма былай пай кёлек кийиле эди. Ангыладыгъызмы? Экинчи чепкени. Былай джумушха, неме, тюкеннге, затха чыгъыб, къайдам, элни ичинде айланыргъа ма быллай бир чепкени бола эди. Ма быллай чепкенчиги. Окъалары бла. Просто окъа. Ангыладыгъызмы? Андан сора, къайдам, кесини нёгер къызлары бла бирге олтуруб, ушакъ этген джерде да быллай бир чепкенчик кийиб, арбазда, затда, ныгъышда олтургъанча аллай бир заты бола эди. Ма ючню айтдыммы сизге? Андан сора аны джумуш этген чепкени бар эди. Юйде джумуш этген чепкени бар эди. Ма быллай чепкенчик. Андан сора мынга ушаш дагъыда бир чепкен, ол ийнек сауаргъа барса. Ненча болду? Алты болду да. Джетинчиси ич кийими бла, неме этерге, джукъларгъа баргъаны. Всё. Сора сизни сёзден, сизге ким болса да къычырсагъыз, къайсы кийимде чыкъса, сиз аны билген этерсиз. А, бу тойгъа хазырлана тура экен, барыргъа деб билесиз. Андан сора, къайдам, ол джумушха, тюкеннге, затха барыргъа деб излейди деб, кёрюнесиз, алай келликди. Андан сора юй кийимде чыкъса, а, бу джумуш этерге турады, дейди. Неда ийнекге, малгъа къараргъа чыкъгъан деб, кесигиз билген этерсиз. Ол юйде эр киши болмаса, ол сизни юйге да чакъырлыкъ да тюлдю. А эр киши болмай кеси чыкъгъандан сора, эр киши къычырса, тиширыу ёмюрде чыкъмагъанды. Эр киши чыгъаргъа керек болгъанды. Ол себебден ма алайды. Тиширыуну джети немеси болгъан. Анга кёре джаулукълары. Бютеу тикген джаулукъ, джарты тикген джаулукъ, алай, кюпес джаулукъ, кирдишин джаулукъ, лаудан джаулукъ, лаудан джаулукъ, лаудан джаулукъ, бучимделген джаулукъ. Кёремисиз? А вот ма тикген, ма кюпес джаулукъ, сен не дейди? Кюпес, къумачы аллайды. Къумач аллайды. Къумач. Къумачдан этилген ма бу. Ол къумачха кёре, да? Къумачха кёре. А ол крептешин, ол да къумачы. Ма бу къумачды. Къумачды. Андан этилгенди да. Ма бу лаудан да. Барысы да къумачладан этилгенди. Къумачлада оюу тигилиб, этилген. Барысы да къумачладан этилгенден сора. Ма былай. Кёремисиз? Къумачына кёре. Хо, къумачына кёре. Сёзден айтама. Ма бу къаптал. Ма бу къаптал. Ма бу къаптал. Анамы анасыны къапталы эди. Мынга 200 джылдан да артыкъ болады. Ангыладыгъызмы? Ма бу къаптал. Ма бу къаптал. Ма бу къаптал. Анамы къапталы эди. Анам 1914-чю джылда туугъанды. Ненча джыл болгъанын кесигиз билесиз. Ма, кёрдюгюзмю? Ма алайды. Ошо. Алайды. Андан сора ма бу, ма мынга къапланнган чепкен дейле. Куртка тападан этилген къапланнган чепкен дейле. Къапланнган да чепкен. Къапланнган чепкен, значит, эм алгъа башы кийиле эди, андан сора бериле айлана эди да, дагъыда бир тюше эди бери. Сора белинде былайдан неме этилиб къала эди.